Oku nikwo batuutwire General Manager wa Banyankore Cooperative Union omu rukiiko orubaire aha ofiisi z'ekigombe ekyo omuri Kakoba Mbarara City. Excuse me sir, excuse me sir, Honorable Minister. I want you to listen to me. Yes. And I don't want you to confuse these people. Has the ministry ever written to you that you have a supplementary of 1 million? Yes. Rupoonta y'akakiiko ka Supervisory Committee neeyoreka ngu ebiro 14 by'okwezi kwa kataano 2021, Emmanuel Natukunda owaabaire ari General Manager akaiha sente zirikwingana 200,000,000 omu banka ahu akakiiko kabaire katarikumanya. Kuzarigireyo ekintu okushanga eki bariyo nibatugambira n'okugira ngu ezo 200,000,000 bakazikwata bazigaruza omu ofiisi ya kamishana ahabwa commission y'okurecoveringa ezo sente, but there is no document erikworeka kamishana arikureceivinga sente ezo. Ngu izooba niryo rimwe Andrew Kagwe owaabaire ari Treasurer akaiha 50,000,000 omu banka niyo emwe arikwikirizibwa Emmanuel Natukunda. Kubihireyo eza 25, chairman yatwara 5,000,000, treasurer yatwara 5,000,000, zitiine omurimo gwazo tizikuza kukora. Nayina ngu nkanajashana naije nyakireho sente. If it is that case, kugira ngu omuntu naija natwara sente. Aha, minisita w'ebigombe eby'abeeteeraine Frederick Ngobi abaire naabuuza kana na kataano Emmanuel Natukunda owaabaire ari chairman wa board oku sente zaakozesiibwe kubi. Omunanka ekyo twayakiira na twayakiira Oscar Tumwine kuza kutwanjira sente, twakora nawe MOU ngu aha sente zaratwihuriza nabashaka twashaka bikirizire 20%, twayanga twaziteeka 10%. Wagamba aha Tumwine wakatwara 10% menakiziruho, wagaruka wagira ngu 200 zikaza omu ministry oburaguza kyabana. Hati noshwekyerera omuri minisitiri, nashwekyerera omukozi, hati obyata. Where is the police? Where is the police? I told you to bring the police here. Of Mbarara, where is it? Nyinyi mkuje. Yes, but he must be having somebody here. Minisita aha niho aragiire omubazi w'ebitabo kuheereza rupoonta kureeba sente ezi ziizire niziruga aha banka omu bwire butarikushushana, nikwo kuragiira pooriisi kwiha Nelson Niwahebwa omu ofiisi. The general manager will go to his office after paying these people. Okay? With you in your supervision. These people receive their allowances. He will take out his personal property and he will close that office. Julius Tugume nibo bakwasizeho kuba nakora nka general manager okuhitsya obu baragarukye omu rukiiko ebiro 29 by'okwezi kwa kana omwaka ogu. Ebigombe by'abeeteeraine ebi bikatandikwaho omu mwaka gwa 1961 bwanyima y'orutaro rwa Amin n'ekigyendererwa ky'okushumbuusha abasiisikariirwe ebyabo. Gashakwa Susan Charles.